Can the course of a love change like the river? Malang di kumkre, paisagi thabak kharasu pathaw na sinaki. Hayeng mamaga amuk lakpada purak na bahayduna. Mapagi seba loiri, hayeng operation tawbagi, che jang, hidak lang thaksuloy na sinba loiri. Chak chaningdre hayduna, chaksu chadre ahingduma. Hospital dogi mapalda hauriba, ujaw dogi manakta lepduna lay. Makhut animak pocket to humduna, thasu thoktaba, ihang-hangba atiya aduda, kanabu yenglibanu khangde, tumin na yengduna wakhal taw. Nupa oirabasu, thamoy ama panbana, nungshiba masak khanglubana, thajaba ama thamlubana. Ngasi, thamoy da chaina phangjabani khalli. Piludagi pirangsu, amuk hanna ihaurai. Laijadasu taina ningde, kanabusu lali hainingde. Adubu, Minu hukriba tanjadubudi masama thanta taksi sonjay. Ngasaydagi wakhaldo thaidoknaba hotnabani. Mapagi anabagi chenthok chenchin tawbada wakhaldo khandanaba hotnay. Adubu ahingsina thengjilakpada ichik hullaba matam sidadi thamoydu puba ngamaktre. Haukraba thaudok kaya thamoy anigi asa kaya nungsiraba matam kaya ngarangda thokpagum mitmangda uray. Khanghaude makhol di thokta miludagi pirang sinthakiba. Amuksu ningsinglai makhoy ani na unabada mana thabal numita photo kapkani haikiba. Aina thabal chongba yaw hairido atay nate hayengi thabal sina leisabi oina chongjabado arhoiba oidoini. Adudagidi mapu pale kanamta midyeng karan janbira anu na lautho adawni. Masama thanta wahang amuksu hangjay. Thamoy shuka hena sonthari. Laija, aina nangbu senaba watkrama mali. Tariba pause kaino. Aibu manglo taibanglo. Aigi thamoy se pubang ngamdana kaire laija. Atiya sina ningkhaiduna itakta nalabasu. Ngasi ahingsige awabasidi yauraro. Ay nangbu senaba watkrabya. Leplambadagi khangpham phamthaduna hik launa kaplari. Ukhongduda ngathaduna makhut yetuna mamaydo khumjinduna pena kappa natana upai leite. Matam kuina sena jarakpa. Jeksin haudaba mikup amada aremba taraduna. Ngasidi thamoy ani nungsi lambida lamaknari. Ngasaydagi manglamba nong haudo pathaubu yengba ngamdraba mali. Hainaruba leitana chutharakpa nong hauduna masapumbasu chole. Nonggi mariktuna nipamagi mitlu pirangdo lochinbigi haibagum jam chutharai. Adubu machi lengani haiba kauba makai nonglaktuda kaptuna awaba ahingi awabado khangli. Hayeng si luhongbagi wa lepnaba lakadaba numitni. Nahan makai Risina phone tawrakpada payu haiba sukya yade. Adubu ngasidi laija madom chapramogi phone dagi risibo call tawi. Hello? Hoi, tai, chak jarabo. Echaki wari sanage na phone tawrakpa nate. Ngangla iba khonda aduda laija sawa phatri khangi. Kaya thoina phattaba mi nate risisu. Aduga apapata kaya khangdaba mi su nate. Adubu asum tho'u tamlambana thaudo ado thokibani. Tasengna nungsijabani masigi mathakta mamanaba wangbana I hapchinkibani. Pramona suka hena lambi yatpibani. Thabal numito mamanaba singa hida khara paisilaga lakpani. Aduda laijana mabu hainadaba mataw utpadudi marup singdugi mamangdasu khara ikaigum kanthida hekta namdana chenkibani. Haujikta khantharubada thaudokto soikre haibasu khangdaba natte. Adubu haujikti imung manung loina yaurabanina. Imungi mai haiba amasu lay. Madusumana munna khalli. Khara taptharaga hairei. Hoi, kari leirage. Ay luhong mga moy. Risi tumina amuk lay. Laijana makhatare. Hayeng ahalsing tharakta na phani. La asumata mangaga tokani. Laija. Ay napamli amlan kre. Ay khangi. Adubu ay nangbu thamoy siyang na dinungsi.
Nangi nuksibado khaktana nuksibaro. Aigi nuksibadi nuksiba nattabro. Ai adusu khangi. Adubu masi pumnamakse nang aigi laibakta tamlambane khandoasi. Nangna aibu piningbadandi pibiyo. Adubu luhongbasimadi yabiyo laija. Ai yaba ngamoi haibani. Ngasaide aina hairisi kaida tage. Laija, sauranu please. Nang aigi mai yengdrabasu ima pabungi mai di yengbiyo. Ai ngamoi. Ai noi kanano khangde. Kaishu khangjadabi aigi imadi hayeng mamaugi nakta chatlani haidana tawriba matawsida sida boina kamai chatlano haidoino laija. Ai aduda khangde. Ai luhongba sukam hengamoi. Risina wa makha taba nangde goldu fatkakre. Tasengnamak laijana luhongbasi yaraktrabadi magi imungna kamdauba khanbada hojikti wasi yamna luri. Asuk yamna luna khalhaudabani. Magi marup wangbada call tawi. Bye, kai lege. Thaba leye lambida lay kai leirage. As, ai matha thi sari bhai. Kaidorage. Laijado luhongba ngamoina sum haidana leiri. Somdana hayeng wa lepnaba chattoinina pabungsu sem sadana leikre. Imana marol ama khoren masa pairi haraubada. Upai ma tawraga themaga loiri. Samai tawbase ngangnaba kharadi waganbani. Kharawa batare naksu apama midi phanglabani na ha. Yare phagi muktaranu. Nangyumda changdringai aikhoida hanamta lao. Waamda tanase ai matha phazan sare. Hoi hoi laage. Ngasaidagi tariba pramoda fondo satpi. Aduga mamaido leithoktuna adum laikre. Laijagi kadagi pramodo tholaklaga maningda leiriba sakhigi manakta praprap changle. Iche, iche. Kai leiragi. Iche. Aisu themba yaba themi. Asibu kamai tawdoino. Magi laibakta tamlamba haibase hekna thaiduna chatpa yaba nate. Adugi sumathakta imungdo phakraba imungni. Iche na su hena khangbiriduni. Ichem siduna mamawni haidana nungsina tawjaramiduni. Aduga aikhoina yamna wa khangdaba mi oire. Chumi nangna hairido. Aduda masana yadena sikhang khangkhai leibasida aibu kari haigadawno khangdre. Themba yaba themabani aisu. Hoine mana yadena lehalasi. Hongaroisi. Adubu lekai miyam haiba ama leiri. Mayam sigi mamangda mabu chelu rabinate haiba yakidro. Magi pathawaduna mabu amuk laubikini haibro. Yam lukre tawrisi. Mayamgi mityeng haiba ama ichagi marina ama ai khanpham khangdre. Nanau panadi themaga luhongkhibana phani hai. Nipadusu thoina phattaba natabanina hayengwai leiminaraga dum yanakhini. Phabadi sina khwaidai pharini. Mabu bhab tahannaba hotnabasini luribase. Chinglembido amta kawhalucho. Mana amuk themansi. Mana luhong loina leibada hayengwai matane mangjadawriba. Pathaugi mapagi operation su asoi angam yaudana fazana tawkre. BP stroke tawrubanina masado kharadi sole. Adubu isorna chanbiduna masadi chingdre. Ngasidi charge tawre. Yumda kumba yarani haibagi. Mama ibeni pathau amadi malang pochai mayamdo gariduda hapkatlaga yumda halai. Khuldo hek yausilakpada lambigi yetlomda leiriba thongal adudagi phaizom angauba setpa masananba ahal ahum tholakpado mayoknai. Kanagi imungdagi gari leibagi tholaklibano haibado kana amatana tamnadrabasu loina bhab tari. Mama ibeni machabu yengba ngamde. Machagi maithongda taramgadaba awabagi mamido mamana yengba ngamkide. Yengdabana supari. Machasu mama mapa udanaba mitlu pirangdo lochinaba hotnabada sor achauba mohondoi. Yum yaure. Mapabu phamungda pusinduna phajana pothahale. Pochai thangthaba loiraga malangsu mayumda chatlukige haiduna chatkre. Pathau suwaman khiduna magi roomda changduna phamungda sat hipthare. Pothafam khangde mitmangda urei. Lai jahoigi thongaldagi tholakhiba phaizom setpa ahal ahumdo. Magi mapau amatangdi taningbani. Thamoina kari khali khangningbani. Adubu kamdongna kari wahaina haudokani aduga laijana kari khumlakpa.
ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯑꯆꯧ ꯑꯄꯤꯛ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯄꯥꯈꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯆꯈꯤꯕ, ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ, ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯕ, ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯟꯕ, ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯔꯤꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯏꯉꯥꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯈꯩ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯍꯞꯇꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯥꯊꯧꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯜ ꯑꯃ ꯈꯥꯕꯤꯔꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯨ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯩꯕు ꯐꯥꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯊꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ? ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯆꯤꯛꯄ ꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯨ 12 ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯍꯧ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯄꯨꯝꯍꯥꯡꯉꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ, ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯩꯁꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯈꯥꯝꯖꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯅ ꯆꯦꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ, ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯧ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤ ꯐꯥꯎ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ? ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ? ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯀꯠꯆꯩ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥꯁꯨ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ, ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ, ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ, ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯀꯗꯣ? ꯂꯝꯃꯥꯛꯅꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯦ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ
Nangna amuk khongat pikigadra. Mikupsida inakta laktuna inaksida phamnaro. Ikai iki wang malana haijari. Aigi mitki pise tekthok piraro amuk tangdi. Laija, kainaba mi khuding ngasi aina phangliba chaina se phanglamgadra. Aina haifam khangdana nanakta laklibase masigi wahanthok nang khangbra khum. Dapathau thamoina ama punsi lambina ama tongan taraba aigi punsi lambise hanjin pham khangdana adum chatkigadra khanbada ai akiba phawi. Penaba pumbana isase lakhattuna puki tawbasu mali. Yamna kijay. Thamoy animak makhol thokna kappa ngamde. Manakta layduna wariba thamoy anido amana amabu themjinbasu ngamde. Mara laytana phangliba chainase mathan-mathanta khangnaba hotnabada awaba ama oire. Chinglembi pathauga laijagagi nungsi wari hek haurakpadagi khangi. Aduna masu thamoy fazana sokli. Laijada luhongbado yanaba thembasu themningde. Adubu mama sakhina hairiba mayamdusu marup laijagi tungi punsigi khallaga laijabu thembana pharani khalli. Laija, imabokna hairisi landi nangi khandabasu nate. Tungda kari oigani khanbani imabokna. Chinglembi, nang khangiba natra igi thamoy. Aina migi yumda laikraga wakhalna magi manakta adum lairadi maduni hena pap langsinba oiroidra. Adudi nang dapathauda kari hainingba lai. Nang mabu nangbu lawbiyu haiba ngamgadro. Nakhoi ani chen khrasi haibada mana yarakadro. Hainaringaiduda malangi kol lai. Damalang ni kai haidoi chano. Hello, Damalang. Chinglembi, nang thabak chenbro kaidorige. Kaishu tawdiye kai lairage da. Nangonda wa amta haige tawbani. Kaino pathause ngauchatna dawre. Nang yaradi ibani na sillaga pathauga laijaga se amta una thonsira. Chinglembi ungduna famliba laijada sat yenglai. Aduga hoi yai phare adudi karam kanda una hansige kaidana fani. Khangdene maphamse matamgi budi athubada sinbana phani. Somdasu Damalang ayengba ngamdrabani. Adudi mana aikhoi somda lakpadi nungairaroi. Noidadi yagadro. Hoi ayengagi. Phone hek thamkhibaga Chinglembina wari pumba laijada tamle. Ai ngamoi. Ai ma unaba ngamoi. Kaino kaidawi ngamoi doino. Ai kari haidoino. Wa leite. Masu nangsu sumai sum lairadi yararoi. Una thoaga magi wasu khangdokpana phatro. Chinglembi, ai mabu uradi adum kapningani. Aina kapadi masu tawpham khangaroi. Laikha taraba aigi punsisina mabusu aigi laimaishida chingthaba pamdi. Mapi tara I amuksu Chinglembisu mapi ira chele aduga tapna haire. Bye. Naral suklai leitana nasana nasabu nara lairaba migum khanganu. Aduk hanthana khangadaba nate. Khudi amakak thibada laikha tarabagum khangadaba nate. Wakhaldo kharasu sautho. Adu natradi karisu khanthaba ngamaroi. Wariba wakhaldo mitki pina sumateng pangseli. Wasu ngangba ngamdre. Chentharakliba pirangduna khonjal sunikli. Chinglembi, ai khangdi. Ai wakhal se kadaida lairi. Kari oiri. Ai amata khangdre. Aigi punsigidi ai thawaina su khandre. Adubu magi khanbada wakhal se yam wai. Adunani nakhoi ani amuktang una tho haise. Masu yam waraga lei harabanina magi wakhal su khangdo. Ai bu ngamgadro. Ai mabu kari haini adudi.
Nangna hainingba khuding loina hairo. Mana haibasu loina taro. Kapke hairasu mamangda pena kapthokro. Se, nasamga se hatkani khangdra malena. Ai hatpige se. Namai namitusu kaptuna da lairabani na pungpom pomi. Ising ayingba namaido tatoo. Aduga lipstick kado khara taisaluko horen chatpada. Pathauna labukta Turi kana haigatlingai malangi call lai. Hello. Nang kai leige? Labukta. Kaidoriba nangdi aduda. Thamoido pathapam thirakpada thabakta pangsuda suduna laikre. Kari thasige khanbadi natte. Adubu labuk phaidom anido Turi haigatpa loina loiri. Turi haigatpani kai leirage. Horen chinglen bi hoida lai judo lakani. Aina sin khrabani. Mahabu tholak pa nungai ni haibro. Yani, chinglen bi na fanaba silani. Aina haining liba wase mana yaning gadra. Kainu, yaba yadaba darkar tarabadi hekta chelo. Gari thaurang tawara. Tawgano. Gari darkar tagadaba unaba kaishu orida bai. Adudi aishu adaida dum laige. Golf hat tawsilo. Hoi, thamo. Hoi, karo. Thenge pungsi. Pathau, maithong imak maksili aduga lumna hoi tamak khumlei. Ngasaidagi nungsa marakta pathafam thiriba thamoise ngahakta phau ngairamdana numit masu mayum changkhre. Khangliba chaina se tumpak lepliba chingsang nangdi karisu khanglam loi haibagum chingmai duda tamna yengduna nungthil haitharakpagi ayingba nungsituna mamaida fuhanduna waraba wakhaldo inghanaba hotnari.